Oktoober 2011. Kadrioru kunstimuuseumis on suurpäev. Esimest korda saavad ühes kohas kokku neli tähelepanuväärset maali. Kõik neli teost jõudsid Tallinna Euroopa eri otstest, aga nad on väga sarnased. Kõigil on kujutatud piiblistseen, kuidas Kristus kaubitsejaid templist välja ajab. Kes oli nende ligi 500 aasta vanuste piltide autor? Kuidas selgitada nende hämmastavat sarnasust? On need originaalid või võltsingud? Muuhulgas neid vastuseid otsis Eesti jaoks erakordne, 3 aastat väldanud rahvusvaheline projekt, mis kasutas selleks tehnilise kunstiajaloo võtteid. That is when you combine traditional art history, which is about stylistical investigation of the motive and the composition and the iconography, when you combine this with technical analysis of the materials used in the painting. And to study this properly, it's often an interdisciplinary collaboration between art historians, curators, conservators and conservation scientists. And they all do their own part of the research, but combining their expertise and the results gives a very good interpretation of questions about the making. Selle projekti nagu eripära on just see, et sa mitte ainult ei tee neid uuringuid, vaid neid uuringuid tuleb ka analüüsida ja tõlgendada. Et sellist nagu analüüsimist ja tõlgendamist varem nagu tehtud ei olnud. Tehniline kunstiajalugu ja seda eriti Eestis on noor valdkond. Varem on küll üksikuid kunstitöid tehniliselt meie muuseumide fondides analüüsitud, aga niinimetatud 4 maali projekt oli oma ambitsioonikuses ka rahvusvaheliselt uus tase. Seda tähelepanuväärsem on, et idee sündis just Tallinnas. Juba ammustest aegadest oli Kadrioru muuseumi üks väärtuslikumaid vanakunstitöid Kristus ajab kaupmehi ja rahavahetajaid templist välja. Paraku olid selle pärli autori ja ajaloo kohta ainult oletused. 2001. aastal tuli juhuslikult jutuks, et Kopenhaagenis Taani rahvusgalerii fondis asub ära vahetamiseni sarnane maal. We very much wanted to compare the two to understand which one was made before the other. Was there a link between them? Could it be the same workshop? Ja me teadsime ka siis, et on olemas 3. sarnane variant Glasgow's ja oli nii-öelda kuuldused või erialakirjandus väitis, et on olemas siis sarnane või sugulas maal Hispaanias erakogus, kus ta on sajandeid olnud ühe perekonna käes. Et see oli küll päris tuntud töö, et ta on nagu niimoodi kirjanduses on publitseeritud. Aga kirjanduses enne, kui me seda erakogu maali nagu, oma uurimisse nagu haarsime, et me olime seda näinud ainult mustvalgelt. Ja siis, kui me saime selle värvilise pildi, see rabas meid kõiki. Euroopa eri otstes asunud maalide mõõdud ja konditsioon olid erinevad, kuid neil kujutatu, mis kubiseb peentest detailidest, hirmsatest tegelastest ja esoteerilistest sümbolitest oli väga sarnane. Huvi lisas, et pilte seostati 2 kuulsa 16. sajandi madalmaade meistriga. Hieronymus Boschiga, näiteks Glasgow pildil on justkui isegi Boschi signatuur, ja Peter Bruegel vanemaga, näiteks Kopenhaageni töö puhul. So we thought it was Peter Bruegel the Elder for some years, but already during the 1940s some questions were put in there. Was it more Bosch or was it after Bruegel? And all this art historical discussion has been going on ever since. Et me ühtepidi tahtsime teada, mis ajast need tööd on, kuidas nad järjestuvad ja muidugi teine suur küsimus oli see, et noh, ühtepidi see lootus, et kas üks neist töödest pärineb siis otse Hieronymus Boschi või Peter Bruegeli töökojast. Aga teistpidi ka see nii-öelda küsimus, et kas nende 4 maali hulgas on üks
eeskuju, et kas üks nendest maalidest on teistele olnud prototüübiks. Kauaküpsenud idee võttis konkreetse kuju 2008. aastal Tallinnas. Algul võtsid ideest tuld taanlased, seejärel Glasgow Museum. Ning lõpuks ka neljanda erakogusse kuuluva maali omanik, kes soovib avalikkuse ees jääda anonüümseks, sündis projekt Bosch ja Bruegel, ühe maali neli jälge. Pilte ümbritseva mõistatuse lahendamiseks otsustati kasutada kõige moodsamaid tehnilisi võtteid. Et iga maali uuriti algul oma asukoha maal, tuli kokku leppida täpne uurimiskava ja eesmärgid. Põhiline küsimuse püstitus oli loomulikult see, et kas need maalid tulevad ühest töökojast, et mis on neil sarnasust ja mis on erinevus. Ja loomulikult, et kui vanad nad on. Tehnilise kunstiajaloo võtted jagunevad lõhkuvateks ja mitte lõhkuvateks. Esimene samm oli lihtsalt piltide vaatlus suurendusklaasial ja igas pisidetailis. That there's well details of the quack, the dentist here is interesting, especially the table you have next to him, where we can see that there are a number of things lying there and they are so different from one painting to the other. Here you have more glasses and some snakes drawn. In the Glasgow version, you have only two pair of glasses. In the private painting, you have three pairs of glasses again. So there are all these differences. Nelja maali detailide hoolikast võrdlusest sai teha juba esimesi järeldusi ja oletusi. Tähelepanelikumale vaatajale torkab see silma, et siin on palju sarnasusi, aga on ka palju erinevusi ja näiteks üheks silmatorkavaks erinevuseks on ka see, et siin mitmete oluliste detailide värvid omavahel ei klappi. And there's one detail in the Copenhagen and the Tallinn painting, which is very clearly illustrating that the two paintings have not been made while the other one was available. Because there's a small boy to the very right, and in the Tallinn painting he has a red jacket, and a grey cap, and in the Copenhagen painting he has a red cap and a white bonnet. So clearly they have not been looking after each other. So there is an interval. Et see on jälle, ütleme, vastuargumendiks, et nad oleks nüüd ühe kindla eeskuju või üks nendest oleks kindel eeskuju. Et võib-olla on olnud graafiline leht selleks eeskujuks, noh, mis seletaks seda värvikasutuse erinevust. Me ei tea, et kas see oli gravüür, võib-olla see oli kartoon, mis sellel ajal oli ka üpriski levinud. Ikka veel oli kunstidetektiividel palju rohkem küsimusi kui vastuseid. Tuli minna pinnast sügavamale, algul röntgeniga. Et kunstimuuseumil oma röntgeni aparaati pole, sõidutati Tallinna pilt läbivalgustuseks keskhaiglasse. She would make an x-ray to understand the composition. If changes have been taking place, you can sometimes see these changes thanks to the x-ray because other elements would have been laying on top and therefore there's a double layer of paint and therefore you can see that on the x-ray. That on the drawing tells you a lot about the way the composition was thought through. Was it very much a copy after a model that they already had? You can see that in the style of the underdrawing. If it's very sketchy and sort of searching, then you have the feeling this is maybe an original idea being worked out. That is something you, as a connoisseur, if you only look at the surface of the painting, you can't see. Võib arvata, et just see Kopenhaageni maal on niisugus hästi visandlik alusjoonistusega, et võib-olla see töö on valminud just nimelt selles ateljees, kus asus see tänaseks kadunud eeskuju või prototüüp, sest tundub, et kunstnikul, kes seda pilti tegi, oli tõesti eeskuju kuskil väga lähedal, et ta ei pidanud seda täpselt välja joonistama, vaid ta enam-vähem nägi seda kõrval ja ta sai selle maali niisuguse väga hoogsalt teha.
second step would be to make a photograph with infrared imaging. And that is a special tool which we know from these smart bombings in warfare, where you can see at night. And that's the same kind of technology we use for paintings. It was developed during the Korean War, actually, this technique. And where we can look through the paint layers and down to the white ground layer below the paint. So with the infrared camera, we can see the entire drawing and all the areas where black has been used. That is contrary to the X-ray, where you primarily see all the areas where white have been used. So combining these two will give you a lot of new information about how the paint layer has been built up. Kuna kõigil nendel neljal maalil tuvastati väga tugev ja iseloomulik alusjoonistus ja nüüd neid võrreldes omavahel oli selge, et see ei ole üks kunst. Lisaks tuli infrapunas välja hulgaliselt paljale silmale nähtamatuid detaile. If we look at the Glasgow painting, there is a detail I would like to show you because it's of course the same composition, but down here on this column, we with infrared can see that there is actually a drawing of a man as a head here looking that way. And that this drawing of this figure has never been painted and it does not exist in any of the other versions. Tavainimese jaoks on see arusaamatu joonte ja juttide räga. Tallinna maali puhul aitas neid tõlgendada konservaator Alar Nurkse, kes tegeles ka meie maali ennistamisega. Ka Tallinna maalil oli oma saladus. Tallinna maalil on teatud elementid puudu ja just nagu mingid koduloomad, et noh, mis on ka kummaline, et kus need siis nüüd kadunud on. Ja nende asemel on pruunid laigud. Ja nüüd infrapunaga seda läbi valgustades selgus, et tõepoolest, et need koduloomad on seal olnud täiesti olemas, täpselt nagu kõigil teistel maalidel. Aga mingil põhjusel, mida me tegelikult keegi ei tea, ja noh, siia maani pole õigupoolest osalt seda sellele keegi vastust anda, on need mingil ajahetkel üle maalitud. Ja tegelikult siis sama infrapunaga me näeme ime ilusti seda alusjoonistust, et kuidas siis üks siga, kellel on kott peale näiteks maalitud ja et on just kui siga kotis ja infrapunaga saame me selle sea kotist välja võtta. Erineval lainepikkusel läbivalgustamise järel tulid niinimetatud lõhkuvad uuringud, mis tähendab, et maalidest võeti imetillukesi proove. You can take out small samples from the paint layer as well. Very microscopic, about a fraction of a millimeter. And these samples you can put into a small container with polyester. You fill it up and you can grind it and then you have the layers of the paint from the panel at the back and then the layers that was applied on top. And you could see them like an archaeological investigation. Ja selles väikse tükikese üks osa, vot siin on see laudade ühenduskoha nagu pind, siin alduleks siis laud ja siin on kaks krundikihti. Ja vot siin on siis ülemaaning, mis peaks tulema siin selle autoremaaningu peale ja see on tõenäoliselt mingisugune ilisem krunt. Eestis on kunstiajaloolistele pigmendi uuringutele spetsialiseerunud Signe Vahur Tartu Ülikooli Keemia Instituudist. Tavaliselt kui proovi võtta, siis mina ise olen võetnud kas mingilt, kus ma ütlen, siis katkistelt, pragunenud kohtadelt või kuskilt ääre pealt, et võimalikult vähe kahjustada seda maalipinda. Lisaks elektronmikroskoobile kasutab Vahur kalleid ja keerulise nimega spektrometreid, mis määravad peensusteni ära värvide pigmendid, sideained ja täiteained ning edasi ka elementide koostised. Just siin tulevad välja faktid, mida ka parima kunstiasjatundja silm muidu näha ei saa.
ma jälgin seda, millal mingi pigment on avastatud. Kas on loogiline, et ta sellises kohas, sellises värvis on see? Et kindlasti on sellist järjest teine järjeldus, mis ma teen, jälgin ka neid täiteaineid ja lisandeid. Ja kolmas siis ma jälgin on sideaine. Näiteks kui tuleb välja, et näiteks 16 sajandi maalil või 17 sajandi maalil on õli, siis on kahtlane. It can sometimes tell you, well, this is exactly the same way the build up and maybe it comes from the same workshop, but then done by two people working in that workshop, hence the differences between them, you know. You can also see how, what kind of materials they used. For example, the ground layer on all these paintings is chalk. And in the Tallinn painting, we found in the scanning electron microscope that there are little coccoliths, little shells still visible in that chalk layer. While in the other paintings, you don't see them anymore because the chalk is ground much finer. So that is really interesting. Et tegelikult see taust on see, et me peame teadma väga-väga täpselt nii-öelda seda kunsti tegemise metoodikaid, ajaloolisi meetode, et millal, mis aineid ja mis materjal on kasutatud. Ja selle kaudu siis seda informatsiooni kokku pannes võime me üht-teist öelda. Seega pärast esimese uuringuid oli selge, et kõik maalid pärinevad ühest kohast ja samast ajavahemikust. Nad on kõik valminud Antwerpenis 16. sajandil. Kõigil maalidel olid erinevad autorid, kes tegid enda töö mingi ilmselt seni teadmata eeskuju järgi. Aga oli veel üks võimalus rohkem teada saada. Dendrochronology means using the wood to make a chronology, a dating of the wood. Dendrochronoloogiline meetod on täiesti iseseisev meetod ja see peab andma täiesti sõltumatu tulemuse. Nii et mulle võib täiesti pimesi anda kätte mingisugune puutükk ja heal juhul suudan ma anda selle dateeringu. Alar Läänelaid on Eesti ainus kunstitöid dateeriv dendroloog. Seetõttu on loomulik, et tal paluti Tallinna maali uurida. Ja nende maalide omapära on see, et nad on maalitud tamme puidule. On õhukesed tamme lauad ühendatud paneeliks ja need paneelid on siis uurimise jaoks ja restaureerimise jaoks võetud raamist välja ja nende laudade otsad on näha ja nende otspindadel on aastarõngad. Ainult aastaringide loendamisest pole kasu. Oluline on mõõta ka nende laius. See ongi see põhiprintsiip just, et iga aasta, igale kalendri aastale vastab üks aastarõngas. Ja selle aastarõnga laius vastab siis selle vastava aasta ilmastiku tingimustele. Et kogu aeg on laiemad ja kitsamad ja see muster kokku on väga iseloomulik. See iseloomulik muster võimaldab määrata mitte ainult puidu vanuse, vaid selle, kus ta omal ajal kasvas. Lisaks sellele konkreetsele uuritavale maalile on vaja veel võrdlusridu, et peavad olema täpselt dateeritud, tähendab täpse vanusega sama puuliigi aastarõnga laiuste read ja siis arvutiprogrammi abil hakatakse sobitama seda uuritavat rida selle varem teada oleva vanusega rea peale. Põhimõtteks on siis see, et mingisugused ilmastiku tingimused on nüüd 100 aasta või mitmesaja aasta jooksul mõjunud teatud piirkonna puudele ühtemoodi. Et kui on paha aasta, siis on kõigil kitsas aastarõngas, kõigil tammedel. Kui on parem aasta, siis on kõigil natuke laiem aastarõngas. Ja kokku see muster on iseloomulik. Ehk siis põhimõte meenutab natuke triipkoode kauba tuvastamisel. Läänelaid on Eestis kasvava puidu võrdlusridu koostanud 1000 aastat minevikku. Teiste maade teadlased on sama teinud mujal. Tänu sellele võrdlusmaterjalile tehti kindlaks, et kõik neli maali kanti puidule, mida nimetati omal ajal Balti tammeks ja mis pärines Ida-Poolast. Well, we started with having one dendro dating done on your painting here in Tallinn,
And it was very clear that the oak planks used for your painting were once a tree growing in the eastern part of Poland. And this tree was felled sometimes around 1557, close to 1560. So that means that your painting must have been painted some years after 1560. See ei pruugi alati öelda seda, et kui vana see maal on, sest sellel ajal oli ka juba käibel vanade paneelide nagu uuesti kasutamine. Aga see annab meile mingi vihje ja see kindlasti võimaldab meil tõenäosusega neid maale oma vahel siis reastada. The next painting we investigated was the Copenhagen painting. And again, the wood used for it came from the eastern part of Poland. So Baltic timber, and the Copenhagen wood has been felled around 1563, so just a few years after the tree that was felled for your painting. That exactly? Well, we can say that it's after 1563, because that's the last ring we have. On top of this, there should be X number of rings plus the sapwood, because a tree consists of hardwood. And then there's a number of sapwood rings, and then comes the bark on the outside. The bark is always removed. Et olimata sellest, et me saame teada väga täpselt, jaa, et see puu on langetatud sellel aastal ja tõenäoliselt on siis seda maalitud vahetud pärast seda, ei ole see sugugi nii ühene jällegi, sest ajalus on väga palju võetud lihtsalt vana puitalus ja maalitud 100, 200, 300 aastat hiljem seda peale. Et ühesõnaga jällegi, et ei ole absoluutseid vastuseid. Ja ainuüksi ühest analüüsi tüübist ei piisa. Just, täpselt. See ongi see, ütleme, interpretatsioonimoment, mis on hästi oluline selle eriala puhul. Projekt kulmineerus mullu sügisel. Kui ligemale 480 aastat pärast sündi, said sarnased maalid Tallinnas kokku näitusel, mis avati 22. oktoobril. Well, it's utterly fascinating to compare a number of paintings that look so alike, but yet still are so very different. And by looking at them with the different techniques and studying them in close detail, discussing the results between art historians and scientists and conservators, you begin to get a feeling of what is the person behind each of the individual paintings. That they are individuals, they have their own way of creating this. Although they look alike, they're very individual in the way they have been created. I think that is the fascinating thing, because at first glance you say, well, four paintings, they look very alike. But there's a world of difference between them, after all. Ja mis siis lõpuks selgus? Ühe suurima üllatuse pakkus dendrokronoloogia. Kui algul tundus Glasgow töö neljast kõige vanem ja erakogusse kuuluv maal lausa kahtlust tekitavalt värske, siis puidudateering pööras järjestuse pea peale. Erakogu maal on kõige vanem. Kolmest paneelist koosneb see aluslaud ja kaks nendest. On need kahe vanuseks on määratud 1520. lõpp, mis on 50 aastat vanem vaata, et kui need teised maalid. Ja see muidugi lükkas kõik natuke pea peale. Puidudateering pööras pea peale ka maalide rahalise väärtuse. Kui muuseumitöödel ei ole juures konkreetset hinnasilti, siis erakogu maali puhul on teada, et 2008. aastal maksti oksjonil selle eest üle 500 000 euro. Pärast puidudateeringut see hind hoobilt kahekordistus, ehk see maksab nüüd umbes 1 000 000 eurot. Teisalt selgus ka, miks Glasgow töö nii vana välja näeb. Keemiline analüüs näitas, et üllataval kombel värvide hulka on segatud tahma. Tähendab see, et seda maali teadlikult üritati vanemana näha paista. Keegi siis kunstnik oli kohe algselt sinna tahma sisse seganud, millel muidu pigmentides ei ole mingit loogilist kohta. See saab ainult näidata seda, et taheti tööd näidata vanemana. Mis juba
on selgelt vihjab sellele, et kui ei ole tegemist originaaliga, siis järelikult on võltsinguga. And it is not by Hieronymus Bosch, but it is intended to be a Hieronymus Bosch for the art market around 1600, we believe. Et me tõesti lähtusime ja arvasime, et Glasgow töö võiks olla kõige autentsemaid ja vanemaid ja Boschiga kõige lähemalt seotud olla. Aga praegu kõik uuringud näitavad, et tõesti, et võib olla täiesti vastupidi, et Glasgow töö on ikkagi teadlikult Boschiks tehtud, kuigi ta pärineb 16. sajandist, et olles siis omaaegne võltsing, mis ei tähenda midagi halba, vaid näitab, kuivõrd pop ja populaarne Bosch oli ja tõesti omaaegne kirjandus ka räägib sellest, kuidas tõesti Boschi mood oli nii suur, et maale maaliti Boschi laadis ja neid pandi korstnasse nii-öelda tahenema ja natuke tahma ja tolmu saama, et neid müüa siis veidi vanemate maalide pähe. Seega resümee on, et üks neljast on umbes 400 aastat vana võltsing ja teised kolm 16. sajandi keskpaigast pärit fantoomkoopiad. See tähendab koopiad mingist kuulsast, võib-olla Boschi tööst, mille originaal on ajaloo käigus paraku kadunud. We think there must have been one original composition that has then been used in various workshops, traced and copied and used in workshops for the paintings. If the original was made by either Bosch or Bruegel, that's still the question. Aga tõenäoliselt me jäämegi seda otsima, et ilmselt on tegemist hävinud maaliga, nii-öelda fantoom Boschiga oleme me selle ise nimetanud. Kuigi suurejoonelise projekti tulemusena kõlab see võib-olla pettumusena, siis asjaosaliste sõnul andis see palju huvitavat ja kasulikku teavet. Et selle võib-olla niisugune projekti tõeline kasu Eesti jaoks ja Eesti teadlaste jaoks on see, et tõesti sellest sai niisugune ideaalne uurimisprojekt. Absoluutselt adekvaatse rahvusvahelise võrdlusmaterjaliga. Connoisseurship on itself is very valuable, but I think even the most hardline connoisseur today will realize that working together with the scientists and the conservators in understanding them has a huge benefit for everybody. Projekti peategelaseks olnud neli maali said Tallinnas kokku esimest ja tõenäoliselt ka viimast korda. Märtsi alguseni avatud näitus rändab küll edasi Kopenhaagenisse ja Glasgowsse, aga maalid mitte. Eesti teadlaste osalusel sündinud töövilju ja oskusteavet kasutatakse aga järgmises suures rahvusvahelises uurimisprojektis, mis keskendub seekord ainult Hieronymus Boschi originaaltöödele. Või vähemasti töödele, mida seni peeti originaalideks. Sest iial ei tea, millised üllatused võivad ees oodata, kui vaadelda vana kunsti uute teaduslike võtetega. Thank you.